Bonìficas in àrea ex Sardamag. In chistioni de bonìficas a s'àrea de s'ex Sardamag, s'arreferenti po su Pranu Sulcis Sarbadori Cherchi at cumentau, S'obèrrida de su cantieri po nd'arregolli is arrestus de su sciùsciu de s'imprantu Sardamag est sinnu craru de sa torrada a traballai prena de Igea, bessia foras de is fainas de lichidatzioni. Custa Regioni at fatu unu traballu bonu. Aciùngiu chi, intre s'acabu 'e su mesi ddoi at ai sa cunferèntzia de servìtziu in su Ministèriu de s'Ambienti po s'aprobada de su progetu Igea a sa bonìfica funguda de un'àrea de importu mannu po su crescimentu turìsticu de Santu Antiogu, faina chi est un'àteru atopu positivu a cunfrimai sa posta in atu definitiva de su Pranu Sulcis. Gerronada internatzionali de sa fèmina. Sa mimosa, sìmbulu de sa Gerronada internatzionali de sa fèmina, aparessit po sa primu borta s'otu de su mese martzu de su millenoixentucorantases. Setant'annus funt passaus de cussa dì, i matessi chi contat su deretu a votai de is fèminas italianas. In su mese 'e martzu de su millenoixentucorantases, difatis, acabau su fascismu, in Itàlia torrant a festai s'otu de martzu e su dexi, duas diis a pustis, po sa primu borta in sa stòria, is fèminas podint espressai su deretu de votu. Po s'ocasioni aiant detzìdiu de arregalai paris a is papereddus unu frori puru, cumenti fadiant in Fràntzia innui arregalànt is violetas. Sigumenti in Itàlia dinai po ddas comporai non ndi ddu aiat, po nexi de sa crisi causada de sa gherra, aiant scioberau sa mimosa, mata chi in custa temporada frorit in totu Itàlia. Oi, setant'annus a pustis, in s'Àula de Montecitòriu ant dibàtiu unu proponimentu po donai a su Guvernu s'aficu a promovi fainas de caràteri natzionali e locali po arregordai is bintunu mamas costituentis, finas e cuncordendi programmas televisivus e arradiofònicus e scutas de cumemorada in is iscolas po arregordai su rolu tentu in s'ora de scriri sa Carta Costitutzionali. Ocasioni bona po afortiai s'amparu de is deretus de is fèminas, unu miadroxu de importu su de su millenoixentucorantases chi at fatu acabai sa proibida po is fèminas a votai e a essi votadas. Intre is bintunu mamas de sa Costituenti arregordaus a Nilde Iotti, chi aiat traballau cun sa Cummissioni de is setantacincu incarrigaus de scriri sa Carta e primu fèmina a essi fata presidenti de sa Càmara. Santu Antiogu bandu contra sa poburesa. S'assessorau a is servìtzius sotzialis e a is polìticas sotzialis po is giòvunus de su Comunu de Santu Antiogu at publicau un'abisu po promovi fainas in favori de famìllias o personis chi bivint in stadu transitòriu de poburesa e perou podint traballai, gràtzias a sa posta in atu de tirocìnius formativus cun voucher promòvius de s'Agentzia regionali po su traballu. S'abisu est inderetau a tzitadinus intre dexiotu e cincuant'annus, residentis in Comunu de Santu Antiogu e Comunus de làcana, chi ant a cumbidai su disponimentu issoru a su traballu. Is tzitadinus podint presentai dimanda e dda presentai a manu o cun arrecumandada bai e torra a s'Ufìtziu Protocollo de su Comunu de Santu Antiogu, in pratza Italo Deiana nùmeru unu, intre mesudì de su cincu de abrili duamilla e sexi. Àtera manera de presentai dimanda est cun curreu eletrònicu tzertificau a s'indirìtziu protocollo sintzigorru comunu puntu santu antiogu puntu legalmail puntu it. Festa de s'innestu in Masainas. S'Amministratzioni Comunali de Masainas e su Tzentru de Sperimentada po s'Autocrescimentu e cun s'agiudu de su Cumitau Surcus Antigus, CNR e Agenzia Laore Sardìnnia, cumbidat sa de cincu festas de s'innestu chi s'at a fai in Masainas su trexi de su mese 'e martzu. Sa festa, inderetada a imparai s'arti de s'innestu po ndi pesai e spartzinai variedadis antigas de matas presentis in ortus, giardinus e sartu e po favoressi su nascimentu de una retza locali po s'amparu de sa biodiversidadi arborea. Su programma cumintzat a noi oras e mesu in su tzentru de aunida sotziali in bia Aldo Moro, cun is saludus de su sìndigu Ivu Melis. A sighiri fueddus de Guy Dallewin, circadori in su CNR, chi at a chistionai de su benidori de sa diversidadi arborea. A mesu mengianu s'ant a formai grupus de traballu chi ant a ponni in pràtica s'arti de s'innestu in sa sienda agrìcola Cortinoa in localidadi Is Solinas. Cuncordau finas unu pràngiu coxinau cun is produtus biodinàmicus. biodinamicus de s'agriturismu Su Treulu Biu de Samueli Caboni, sempri aintru de sa filosofia de amparai e spartzinai sa biodiversidadi, ocannu puru in s'acontèssida est posta sa faina Adotta una mata. Est a nai chi cun su cuntributu de cincu eurus chini ddu disìgiat si ndi podit leai una matixedda de unu frutu antigu. Po prus informus asuba 'e s'acontèssida e po prenotai su pràngiu, telefonai a su nùmeru tres cuatru zeru trintacincu cincuantacincu binti sessanta opuru a su tres tres zeru cincuantanoi cincuantanoi cincuantases.